treba ti samo malo slučajnosti. Znaj kad život vodi u krajnosti, ishod je važan, ostalo su banalnosti. Oduvek sam maštala da budem mlada. Ako nisam dosad, zašto ne baš sada? I tako sve su stare ove danas mlade, zato što na sebi mnogo manje rade. I dok sam mackala lice svaki kutak, ja sam se spremala za ovaj trenutak. Mužu svom da konačno pogledam u lice, što dobru kontru baca spram bele venčanice. A sitne prevare, pa i to je za ljude, jer neka stvar otkriješ tek kad ti se skrije, ali na kraju sve dobro bude, jer ako nije dobro onda to kraj nije. Sad doneo sam odluku, sad mogu sve. Sad priznao sam ljubav što traje od pre. Sad dao sam otkaz kod mame bre. Sad dići ću kredit za lešnike. A sitne prevare,